Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ruma ndi mano, mwandikanda ndi chala, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano. Ena asiya kuyima mutiyang'ana. Tikalembese. Mulungu akudaliseni. Ndizabwera, tizasangalale pano, tizauzane chilungamo. Kopita nduku, boma ndi lomweli. Boma ndi chani? Boma ndiliti? Chipani cha UTM chachotsa Michael Usi ngati membala wa chipanichi. Kalata yomwe walemba ndi mlembi wamkulu wa chipanichi, a Willet Kalonga, yati a Usi awachotsa potsatira ganizo lomwe achita ndi makomiti akuluakulu amene amayendetsa chipanichi. A Usi adawayitana kuti akaonekere ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi Lolemba, koma iwo sadatero. Iyi ndi mbali ina ya kalata yomwe mlembi wa chipanichi watulutsa. Ndipo kalatayi ili motere: Chipani cha UTM chikufuna kudziwitsa anthu onse komanso mamembala ake kuti potsatira njira yoyenera ya chilangizo, komiti yoyang'anira machitidwe, Disciplinary Committee, yasankha kuchotsa Dr Michael Usi mchipanichi ndi zotsatira zake kuyambira lero. Izi zachitika chifukwa cha kuphwanya malamulo a chipani cha UTM, komwe Dr Usi akuti wachita zinthu zomwe wasokoneza umodzi ndi ulemu wa chipani. Makamaka, Dr Usi wapezeka olakwa pa zinthu izi: kuyambitsa kusagwirizana mkati mwa chipani cha UTM. Dr Usi adasonkhanitsa otsatira a UTM kukapezeka pamwambo wa boma atavala malaya a chipani cha UTM komanso kugwiritsa ntchito zizindikiro za chipani, ngakhale mgwirizano pakati pa UTM ndi MCP unali utatha kale. 2, kuthandiza chipani china cha ndale pa ulendo wakukalimbikitsa kulembetsa mavoti m'boma la Mwanza. Dr Usi adathandizira boma la MCP pogwiritsa ntchito mawu ake akuti "Boma ndi lomweli", zomwe zikuswa gawo 22(8)(k) la lamulo la UTM lomwe limaletsa kuthandiza kapena kulowa m'magulu a ndale omwe si mgwirizano wa UTM. Ngakhale Dr Usi adatengedwa mawu kuti afike kukapereka chifukwa chake, adakana kubwera ndipo kudzera mwa loya wake adalengeza kuti sakuvomereza mphamvu ya komiti yolanga. Chipani cha UTM chikukhalabe chokhazikika poteteza mfundo ndi makhalidwe ake omwe ali m'malamulo ake. Umodzi, ulemu komanso kudalira masomphenya a chipani ndi zinthu zofunika kwambiri. Mamembala omwe amachita zosiyana ndi izi adzalangidwa kuti ateteze zofuna za chipani. Chifukwa chake, tikupempha mamembala onse ndi anthu onse kuti alemekeze chisankhochi ndi kuyang'ana momwe tingalimbitsire cholinga cha chipani chathu chokonza zinthu zofunika kwa anthu a Malawi. Dr Usi akulangizidwa kuti asiye kudzinena ngati membala wa UTM mnjira iliyonse kuyambira I'm not going lero. Because in as far as I'm concerned, they don't exist. They don't exist because they are not legitimate. They did not follow the rules of the game. They did not follow the constitution. So for me to appear before them, it's like legitimizing their positions. It's like I'm telling the nation that I'm recognize them as leaders of UTM. And as far as I'm concerned, they have chosen to be leaders, but I don't recognize them because the constitution was not followed. I've not changed my mind on that. And surely you have also mentioned that if they have got any agenda, if they've got anything they want to do to you, they are free to do so. Can you elaborate? Yeah, what I'm saying is because they've been beating about the bush for quite a long time. We will invite, we will summon Dr. Michael Usi for this and that, but they never do it. So what I'm saying is do not spend your time just talking. Do what you want to do. I don't mind. Now, I am a leader in my own right, and I know what to do. So it's simply because I cannot be with people that don't respect the constitution, the party constitution. And this is a fact. And let me also say, I have nothing personal against individuals in the party of UTM. I mean those that have claimed the top positions. They can be like that. I have no problem with them as persons. Not at all. But the issue is of ethics and legality. Now, in terms of your future politically, people have been questioning as to which position are you positioning yourself in terms of affiliating yourself to a party. You have seen what has happened. That's my response. What you have seen, that is my response. We have also seen the presence of the UTM, I mean, Umodzi Party president. Maybe is there anything maybe to do with the working relationship with Umodzi? Yeah, we are together in the alliance and we are talking. And there are more parties that are coming to work with me. There are more. But the space is not enough for everybody. I am a crowd. They are working with you under what party? Under which party? So you mean to say when you work with somebody, it just be a party? That is a misconception. That's a misconception. When you talk about a party, you're talking about people. When you talk about people, you're talking about a party. And that's what you have seen today. Okay, Honorable, the other thing that was mentioned was the issue to do with UTM coming out clearly on how they spent the money or the condolences that they got from government and also from people. Yes, because there are people that suffered, people that endured pain during the time that we are burying our beloved president, Dr. Chilima. Government gave money to take care of the people that came to pay their last respect. Many of them complained that they did not receive any penny in the form of food or transportation, and I can bear witness to that. In any case, as a party, we are supposed to come out as a transformed party, as we claim to be. This is the document that explains how the money was spent. It's not a question of discussion. It is the transparency and accountability. It is simply adhering to that. So we are simply saying there is no evidence that they did not steal. There is no evidence that they did not steal the money. So the only evidence that they can produce that we should believe that they did not steal the money is to bring the report. Not to come out and start fighting on social media. No, report, report, report on what you use the money for. Simon, now we're looking at the number of people who are coming to see you. This is not the first time a large crowd of people have come to see you right here, people demanding to see you. What does this mean politically? I'm a leader. When Dr. Chilima was picking me as running mate, he didn't just pick a person, he picked a crowd. He knew what he was doing. He picked a critical mass. Now, some people in UTM thought I was just a Michael Usi person being picked from there. Chilima was picking a critical mass. Now, you are seeing what you are seeing. They are coming to me to see me here. And I'll be going to their respective areas. Wherever I go, they come. And I thank God that I am what I am. Before that, uzikukutenga. Eh, tukula nyanya. Ndikukutika kapena. Eh, kwatentha. Eh, bana kusiya mshabere. Kuza kuchika. Kona kwele chifika kwa. Kulemekezeka mene mayankhula ngapo machinso mene mayankhulapo kunena kuti a UTM akuitanani kuti mukaonekere ku komiti yawo atisungisa mwambo, inu munayankhapo mwenera tisungika mene tawuzena mayi kuti sungire. Anzanga aja, ndikati anzanga, ndina gulu la anzathu ani maganizo oti iwowo mwina tayamba kuzolowera kuti tingoti eye ndi omwewa anaphwanya malamulo opitira ku chisankho cha convention. Ndinani nthawi imene ijayo ndiye sindingapite kuonekera pamaso pa iwowo, kukhala ngati kuvomereza kuti anthu aja ndimanena kuti aphwanya malamulo aja ndavomereza. Ine nanena kuti aphwanya malamulo, sindikuwavomereza. Kwa ine si asogoleri, ndiye sindingapite kukaonekera pamaso pa anthu amene ndikuti si asogoleri. Koma izi ndinene poyera, ndilibe china chilichonse ndi iwo ngati anthu, ayi, koma ngati asogoleri, si asogoleri kwa ineyo, fasana sati malamulo. Ndi munalankhulapo kuti ngati akufuna kuchita zimene akufuna kuchita, angonena akufuna kuchita chani, matanthauza? Yesu anatopa naye Yudasi kumangozungulira zungulira, nakuti iwe chifunaye kuchita chita msanga, chifukwa chimene amafuna kuchita Yudasi iyo Yesu anachiziwa. Inenso a UTM chimene afuna kuchita ndikuchiziwa, ndi anambira kale kumangozungulira zungulira zungulira zungulira. Panga ni msanga, chitani msanga chimene afuna kuchitacho, chifukwa zimene akuchita iwowo Si zimene aChilima amafuna tizichita. UTM imeneyi ndi yosandulika, si imene Chilima anasiya. Ndiye ine sindimagwira ntchito ndi anthu amene akuchita zinthu zimene sizikugwirizana ndi zimene Chilima anani amachita. Mukuganiza kuti chitha kukhala chani chimene afuna kuchitachi? Iya, muchiona. Si akha akuchizembera? Lekani chikome maonekedwe, akuchizembera iwowo, akuzemba. Muchiona chituluka. Ndiye pakhala nkhani yofunsidwa kuti kodi pamene pazotanthauza kuti inuyo muli chipani chiti? Mwina anthu mutamasula Amalawi. Iya, Amalawi amasulidwatu. Ngati sanamasulidwe, mwaona, zaona inu apopo. Ndiye chipani changa chimene chocho. Chabwino. Ndiye munayankhulaponso nkhani ya ndalama zachipepeso zimene boma linapereka ku chipani cha UTM, komanso anthu ena akhala akupereka ndalama ku chipani cha UTM kupepesa pa imfa ya mtsogoleri wake amene wachiluka, mtsogoleri wa dziko lino. Mwanena kuti akufunika abwere poyera. Tafotokozani nkhani imene bwinobwino. Ya, izizi zokhudzana ndi maliro aja, anthu anabwera ambiri, anadandaula kwambiri kuti sanadye, mayendedwe alovuta, ena sanapitiso kumaliro kuja, koma ndalama zinaperekedwa. Monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasata malamulo, tinena kubwera pa mbalambanda ndikunena kuti taonani, ndalama tikuchita mwakuti mwakuti. Sikuti ayambe kulemba lero, fani zina zinachitika kale. Kuti ayambe kulemba lero ndikhala zonama, chifukwa ayiwala. Palibe umboni kuti ndalama sanabe, palibe umboni kuti ndalama sanabe. Umboni umene angapereke kuti sanabe ndingobweretsa chani, ma documents, mapepala kuti ife sinabe. Potsiriza, anthu mmene akubwerera ku msonkhano, makamaka kuno kana sukayamba kana limene mumayenda makhala anthu ochuluka, pa nkhani ya ndale zimatanthauza chani kwa inu mukakhala mukuona anthu ochuluka ochonchi? Mmene aChilimatu amanditenga ineyo, samatenga Michael Usi mmodzi, amatenga gulu. Amaziwa kuti uyu ndikutenga gulu. Ndiye ena ku UTM kamangoti ati sakachosaka, wabwera yekha uyuyu, mankhola phe. Koma Chilima amadziwa kuti ndikutenga gulu. Ndiye gulu limene mukulionali, ndipo ndiye kuti anthu alembesa, ndikwadziwa, timadziwana, tini njira zanga zowafikira. Msanje, tukaronga, Nkhotakota tu Mchinji, alembese. Sikuti ndikafika pa msonkhano akabwera anthu ambirimbiri pakuti ochigulu, iyayi. Ine ndikumadziwa kukwanisa mwakuti alisa mwakuti, ndikuona, ndikumalimba mtima, ndikumayenda ndi ndidi. Amene alembesa ndikuwaziwa, ndipo ndili bwino. Muli bwino? Ine koma ndili bwino. Taona kuti mulinso ndi a Umodzi Party. Ndili bwino. Ndi mgwirizano kapena? Ndikuti Umodzi tinaonawo mu alliance limodzi, koma ndine kuti pali zipani zambiri zimene zabenthuka-benthuka ndikubwera kuti tigwire nanu ntchito, ndikuganiza kuti mfundo zanu ndi zabwino, tigwire nanu ntchito. Mmene ndikuti ndili bwino, ndikuti ndili bwino. Agwira nanu ntchito mu dzina la chipani chanji? Iya, inu mukulimbikira za chipani itu. Chipani sichimavota, atu amavota ndi anthu. Chipani sichivota, amakavota ndi anthu. Anthu mwaona apopowo ndi amene atakavote. Thank you so much, Your Honor. Thank you. Ndili bwino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.